Futuro ta dislumbrá pa señora Wyatt-Ras? Bon, ami tin hopi aña den Parlamento, dus semper mi a enjoy tambe e trabou ku m'a desplegá. I laga nos bisa ora bo bai den un elekshon semper bo tin espektativa. I ami naturalmente Parlamento ta mi konosé e trabou, mi gusta e trabou. Ya, si tin un otro kargo tambe ku ta wara mi na kaminda tambe mi lo ta honrá pa hasié, pasobra ku Semper mi commitment ta cu pueblo pa traha miho cu ta posibel pa pueblo y esey m'a bin ta haciendo hopi aña y m'a pasa diferente ley tambe di iniciativa cu hopi bo ta bisa hopi satisfaccion mi ta mira tin biaha con e leynan a yuda pueblo y pero naturalmente semper bo kier pa bo ta den un posicion un tiki mas avansa of un posicion caminda cu bo por haci mas pa pueblo y esey semper mi ta habri p'e. Experiencia ta conta naturalmente. Tambe experiencia ta conta y mi ta kere cu siguramente unda cu mi ta lo mi tambe bo ta bisa bo tin experiencia di un cierto parti pero ora bo bay den un otro tipo di funcion tambe bo tin cu cuminsa di nobo ke men ami ta mira semper cu un persona semper mester crece bo no por bisa solamente bo ta para un caminda semper bo mester ta habri pa tur loke cu bin pa bo asina siña cosnan nobo y tambe tuma stapnan tambe cu ta ya eleva tambe no solamente bo pero e pueblo su bienestar pasobra esey nos tur ta para p'e e interes di pueblo e bienestar di pueblo mester central den tur locual cu nos en todo caso como politico ta haci.